السلام عليكم. كما تشوفوا طلقت لكم البارح غنية في ال sarcasme hip hop. Donc شكون كي تعيش artiste تعيش à l'aise. Donc voilà، اللي ما سمعش غنية hip hop يطلع يسمعها. وهادي وعلى بالكم بلي عندي deux comptes Facebook، عندي تيك جي اف جي وعندي راس طمان حشيش. Sinon voilà، تعيش à l'aise. هذاك ال site اللي كنت نخدم فيه زادو بعثوا لي un deuxième message تاع partenariat، قال لك عطينا les anciens pseudos تاعك، ton ancienneté. شغل كتبت لهم un petit CV في les mails بلي بديت في 98%، كتبت لهم les versions تاع les logiciels، les scripts، وهذه الخدمة تمشي كما تحب تشوفها. Cool. شغل تكون عايش في ديطو تعيش à l'aise، كيف يحبس عليك ولا فهمت. شغل انا تقدر تقول هادي quartier populaire. Voilà. Donc voilà, it's for indicate you I am artist, pour vous dire que je suis artiste, c'est tout. Premièrement.